صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، رضي الله عنا وعنكم. Dan yang menegahkan sampai orang yang salik kepada Allah itu pun amat banyak jua. Jadi penghalang-penghalang sampainya seseorang ke hadirat Allah atau hadratillah itu banyak. Dan setengah daripadanya syirkun khafi, artinya syirik yang tersembunyi. Apa itu syirik yang tersembunyi? Yaitu membangsakan segala perbuatan yang terbit daripada makhluk itu kepada makhluk jua, tiada kepada Allah Ta'ala. Jadi merasa bahwasanya gawian nang digawi oleh nusia itu ya dari nusia itu sendiri. Maka itu syirik khafi ngarannya, syirik yang samar. Karena hakikatnya segala perbuatan itu sekaliannya terbit daripada Allah Ta'ala jua. Jadi semunyaan dari Allah. Al khair wa syar minallah. Nang baguskah, nang jahatkah dari Allah hakikatnya. Dan adalah segala makhluk itu seolah-olah alat perbuatan Allah Ta'ala. Maha suci Allah Ta'ala mengadakan sesuatu dengan alat. Jadi seumpama wayang, jar urang bahari. Jadi apa ujar dalangnya, yaitu Allah. Tapi itu seumpama. Seumpama itu kada bujuran. Karena kalau misalnya memang bujuran Allah perlu lawan nusia, itu kada boleh jua. Karena Allah tidak perlu dengan makhluk. Allah tidak perlu dengan alat. Jadi kalau perbuatan nusia itu adalah makhluk, kemudian alatnya adalah nusia nang memperbuat, maka kada boleh seharusnya kaya itu, karena Allah tidak memerlukan alat untuk menciptakan apa jua pun. Hanya saja ini saumpama. Seumpama. Allahu nurus samawati wal ard. Allah cahaya langit dan bumi. Apakah berarti Allah itu berupa cahaya? Tidak. Karena cahaya itu ciptaan Allah. Itu ngarannya seumpama. Seumpama. Jadi Allah bagaikan atau seumpama cahaya bagi langit dan bumi. Tapi bukan berarti Allah cahaya. Kalau orang meyakini Tuhan itu berupa cahaya, itu musyrik, murtad. Karena apa? Karena cahaya itu makhluk Allah, bukan Allah. Lah terus badimapa Allah? Nah, kada boleh ditakuni badimapa. Nang kawa ditakuni badimapa itu si anu, si anu. Badimapa Guru Mulkani? Kawa, sidin sehat aja. Badimapa garing? Itu nusia. Allah Ta'ala tidak bersifat seperti nusia. Kada boleh ditakuni badimapa atau bagaimana, kada boleh. Itu gasan nusia. Di mana kada boleh jua. Karena kalau di mana itu bertempat. Di mana, di ulu, di ilir, di atas, di bawah, di darat, di laut. Sedangkan Allah tidak bertempat, kada boleh betakun di mana. Alhasil, kita yakin Allah ada, tiada bertempat, tidak terbatas dengan waktu, dengan keadaan yang kita tidak mengetahui, nang kada kawa dikesahakan, kada kawa dipikirakan oleh akal nusia. Jadi kada boleh menyebut Allah di suatu tempat, kada boleh menyebut Allah dalam waktu tertentu, kada boleh, atau dalam keadaan tertentu, kada boleh. Jadi sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala di kitab ini dikesahakan bahwasanya makhluk itu kadada daya, kadada upaya. Semunyaan itu Allah. Makhluk itu bagaikan alat saja, tapi Allah Maha Suci dari alat. Kalau kita misalnya handak membelah kayu, pakai kapak, perlu alat. Handak meiris bawang, pakai lading. Allah tidak memerlukan alat dalam menciptakan semua yang Ia kehendaki. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah berkehendak, Allah jadikan, jadilah, maka jadi. Dan setengah daripada ria. Jadi kada boleh kita itu menyangka, meyakini, atau mengira-ngira gawian ini dari diriku sendiri, gawian itu dari si anu, gawian itu dari si fulan. Kada. Terus kita ingat bahwa segala yang terjadi di alam semesta, Allah yang melakukan semuanya. Nah, itu ilmu hakikat. Dan ilmu hakikat itu di hati. Di hati. Adapun secara zahir, tetap kita menghukumi orang yang berzina, dia harus dihukum, misalnya harus dirajam, jaka umpamanya ada pemerintahan Islam. Orang nang kada sumbahyang, kita katakan ia berdosa, itu hukumnya haram zahirnya, tapi di hati yakin itu ketentuan Allah. Nah, ini nang berat. Jadi berat kita selalu musyahadah, muraqabah, selalu ingat samunyaan itu adalah Allah nang menggawi. Sedangkan nang zahirnya kita harus memberlakukan syariat. Yang halal adalah halal, yang haram adalah haram, yang jahat adalah jahat, yang baik adalah baik. Padahal semuanya baik karena dari Allah. Dan ini akan menghalangi seseorang jika inya itu masih memandang makhluk dalam kejadian-kejadian yang diterimanya, terutama kejadian nang kada nyaman, seumpama misalnya bangkrut, sekalinya gara-gara si anu. Nah, lalu memandang inya akan menyalahakan banar, sarikan banar. Kada sadarkah bahwasanya nang manggawiakan, nang manggerakakan, nang menentukan si anu itu Allah jua? Nah, itu nang penting, ingatakan terus Allah jua. Tapi zahirnya tetap, zahirnya karena dia salah, ya salah. Kalau yang benar, ya benar. Tapi hakikat semunyaan dari Allah. Ngalih, ya memang ngalih, menuju kepada Allah tidak gampang. Urang handak bejalan beparak lawan raja aja ngalih, handak beparak lawan gubernur ngalih, apalagi beparak lawan Allah Ta'ala. Harus selalu menjaga hati, selalu yakin, selalu ingat semua dari Allah. Dan setengah daripadanya. Nah, ini penyebab kedua yang menyebabkan kada mau sampai, ibadahnya kada mau sempurna. Tuhuk bewirid, tuhuk beamalian, beamaliyah, kada mendapat bisyarah-bisyarah. Bisyarah itu artinya kabar gembira. Kalau busyra itu keramat, bisyarah itu mimpi-mimpi yang bagus. Itu bisyarah. Kalau busyra itu karomat-karomat, itu sudah jadi wali. Dan setengah daripadanya ria. Ria artinya memperlihatkan ibadatnya itu kepada orang yang lain. Nah, orang memperlihatkan ibadah ini ada dua, ada nang memang handak dipuji, ada nang handak memberi contoh. Kalau handak memberi contoh itu kada apa-apa. Niatnya supaya orang tahu, kaini caranya baibadat sumbahyang, lalu dipraktikakan sumbahyang, ria lah itu? Kada, itu melajari. Lain sumbahyang misalnya supaya diketahui orang, wah, model anu betunduk mana sumbahyang, tapi di hatinya, wah, ini si anu melihat kena jar. Ada anu calon mintuha jar. Nah, ya am. Ada calon mintuha sakalinya melimpas lalu sumbahyang pina khusyuk banar. Nah, biasanya kalau ham macam-macam nang digawi sumbahyang, bagaru lah kena ya kalau nguap lah. Ada ini kada, ditahani karena apa? Mintuha di higa. Ini ria ngarannya. Dan begitu seterusnya nang lain-lainnya. Nah, satu nih toh. Yang kedua, ria itu atau menghendaki dengan ibadatnya itu akan sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Jikalau surga sekalipun. Jadi kalau menurut ilmu ma'rifat, ilmu hakikat, orang nang maunting surga itu pun ria jua, salah jua. Jadi kada boleh ada untingan napa-napa, samata-mata perintah menjalankan perintah Allah, meninggalkan maksiat samata-mata menjauhi larangan Allah, bukan karena ingin dipuji, bukan karena ingin dapat pangkat wali, bukan karena ingin masuk surga, kada. Tapi itu kan ilmu hakikatnya, ilmu zahirnya tetap sumbahyanglah supaya kalian masuk surga, tetap puasalah supaya kalian bertakwa, tetap kemudian khusyuklah supaya kena murah rezeki, tetap kada apa-apa. Itu fadailul a'mal ngarannya, fadilat-fadilat atau faedah-faedah dari amaliyah-amaliyah. Tapi itu zahirnya aja, batinnya tetap yang dituju Allah. Nah, itu caranya mempas-pasakan dalam keseharian kita ibadat kepada Allah Ta'ala. Jangan luput selalu di hati muraqabah musyahadah nang dituju Allah. Tapi aku menuju Allah ini pun kehendak Allah jua. Nang aku begawi karena Allah, tapi aku begawi ini pun ya Allah Ta'ala jua nang menentukan. Jadi semuanya kembali kepada Allah. Tapi zahirnya tetap mengikuti syariat. Nah, nang tasalah itu begitu mengetahui semua hakikat itu dari Allah, lalu mahantam urang, menampar urang, sumbahyang parai. Nah, itu salah. Karena apa? Sudah jelas Nabi itu kada membariakan kaya itu. Ujar Nabi, Sayyidina Umar berkata, "Ya Rasulullah, kalau memang ternyata semunyaan itu sudah ditantuakan, baik kita kada usah baamal." Nabi tersenyum dan mengatakan, "Tidak. I'malu, beramallah. Fakullun muyassarun lima khuliqalah." Masing-masing itu dimudahkan amalnya menuju tempatnya. Kalau ahli surga dimudahkan maamalakan amalan urang ahli surga. Kalau ahli neraka tang menggawi-gawian ahli neraka aja, akhirnya masuk neraka jua ai. Artinya Nabi itu kada membariakan kita itu berkeyakinan semunyaan itu sudah ditakdirkan, tapi kada sumbahyang, kada baamal, kada membariakan sidin. Kesimpulannya napa? Batin kita tetap yakin semuanya itu dari Allah, zahir kita tetap meumpati syariat Nabi Muhammad Rasulillah. Dan itu nang bujur. Jangan dicampur-campur atau salah maandak. Gawian batin dikaluarakan, gawian luar dibatinakan. Contohnya apa? Sumbahyang kada. Sumbahyang kada. Karena apa? Apa namanya? Maksiat, melakukan maksiat. Sumbahyang kada, maanu orang, bermaksiat, minum khamar, berzina. Kenapa? Munnya memang takdirnya masuk neraka, surga, tetap ya aku masuk surga, kan sudah ditentukan. Ini gawian Allah Ta'ala jua. Ini keyakinan tapi dipakai di luar. Kenapa jadi kada sumbahyang? Sudah sumbahyang di hati jar. Nah, salah pulang, gawian zahir diandak di dalam. Jadi ini salah penempatan. Penempatan ilmu zahir ditempatkan di dalam, sedangkan penempatan ilmu batin diandak di zahir, lalu kacau beliau. Akhirnya sesat. Nah, itu nang kada boleh. Jadi gawian zahir tetap sumbahyang, disuruh sumbahyang kalau sumbahyang, disuruh puasa puasa, disuruh haji haji, disuruh, dicegah, dilarang maksiat tinggalkan, dilarang minum khamar jangan digawi zahirnya, tapi hati kita selalu yakin apa jua pun nang terjadi ketentuan Allah. Semunyaan itu adalah takdir Allah. Satu. Yang kedua, gunanya urang nang meyakini wahdatul af'al, yang meyakini semunyaan dari Allah Ta'ala itu kada mudah menyalahkan orang lain. Kalaupun menyalahkan orang lain, zahirnya saja. Karena hukum syariat harus menegakkan yang halal adalah halal, yang haram adalah haram, tapi hatinya kada pernah membenci urang itu. Karena inya yakin nang maatur itu Allah Ta'ala jua. Kada pernah inya membenci, kada pernah muar sampai ke hati. Kalaupun ada muar di muntung karena untuk pendidikan, untuk menampakkan kepada masyarakat bahwasanya ini haram, yang halal yang ini. Fahamlah. Jadi itu fadilatnya urang nang belajar wahdatul af'al. Nah, makanya dibacaakan kitabnya. Jadi boleh Anda ngomel, boleh, tapi sebatas di muntung aja, karena hati ingat nang kita mamayi ini Allah Ta'ala jua nang maatur untuk menguji kita, untuk melatih kesabaran kita, untuk apa namanya, membedakan mana baik, mana buruk, dan lain sebagainya. Itu hikmah-hikmahnya. Dan berkata sebagian orang yang arif billah, riya itu ada tiga bahagi. Tiga bahagian urang riya itu. Yang pertama, yaitu yang paling besar, yaitu bahwa menghendaki oleh seseorang hamba dengan amalnya itu akan makhluk. Nah, jika untingannya makhluk, apalagi dunia, untingannya supaya dibari urang duit, supaya urang kena bahadiah, supaya urang kena menjulung, supaya urang, nah, itu riya nang paling besar. Yang kedua, bahwa ia beramal untuk dipuji, sekadar dipandir urang senang inya. Nah, itu nang nomor dua. Nang nomor tiga, kadada handak dipuji, kadada handak tujuan dunia, tapi tujuannya adalah supaya lepas daripada siksa, supaya masuk ke dalam surga. Ini ikhlas. Ini ikhlas secara zahir, tapi secara batin masih balum. Karena masih ada untingan. Jadi kalau urang nang ahli batin, kadada untingan. Rabi'atul Adawiyah, "Aku menyembah Engkau, wahai Tuhan, bukan karena takut nerakamu, bukan juga karena ingin surgamu. Aku menyembah Engkau karena cinta kepadamu dan rindu ingin bertemu denganmu." Nah, itu orang ahli hakikat. Orang ahli hakikat di situ. Jadi bukan karena untingan surga atau neraka, apalagi untingannya urusan dunia, kada. Tiga macam neto penyebab, illah penyebab kada sempurna. Jadi tatkala amal soleh itu sempurna, pasti mengangkat derajat. Kada mengangkat berarti balum sampurna. Amal soleh itu pasti menghapus dosa. Ternyata masih aja menggawi dosa, berarti balum sampurna. Kalau sempurna pasti. Salat itu kalau sempurna pasti mencegah daripada kemungkaran, pasti mencegah daripada hal-hal yang keji, pasti mendatangkan kecintaan kepada masyarakat dan orang-orang sekitar dan seterusnya. Bilanya balum, nah, balum sempurna berarti. Ya kita itihi ai pulang sumbahyang kita di mana kurangnya. Wayah apa maitihi? Belajar. Belajar. Setengah daripadanya sum'ah, artinya mengkhobar-khobarkan ibadatnya yang ikhlas karena Allah Ta'ala itu kepada orang, supaya dibesar orang dan dimuliakan orang. Aku membari 100 juta kada bapadahan eh. Ya Allah, tapi bapadahan ini barusan. Jadi model kada bapadah tapi bapadah. Nah, supaya dianggap orang ikhlas. Nah, itu luput jua, luput jua. Napa nitu jar, apalagi mencela orang lain, sombong ngarannya nitu. Napa nitu jar, hanyar membari 100 ribu, padah-padah banar seorang membari 300 juta, kada ya padah-padah jar no. Itu sama ai jua, koden, kodian sama aja kurang lebih. Nah, kada boleh mahabar-habarakan itu. Itu menutupi daripada usul sampai kepada Allah. Dan setengah daripadanya ujub, artinya membesarkan dan membanyakkan akan ibadatnya, padahal tiada dilihatnya akan dia itu nikmat daripada Allah. Jadi merasa harat saurang, walaupun ternyata kada padah lawan urang. Sumbahyang tahajud, wah, siapa ada nang sumbahyang tahajud wahini jar, apalagi nang pina hujan-hujan kaya ini, saurang aja jar. Itu bangga diri, ujub ngarannya. Gasan saurang aja inya kada menyambat urang lain, tapi tetap kada boleh. Kalau menyambat ke orang lain, ya sum'ah. Kalau menyambat ke orang lain sum'ah, tapi ini gasan inya saurang aja, tapi bangga diri, parasa harat, parasa hebat, parasa alim, parasa segala-galanya, itu ujub ngarannya. Bilanya disambat wadah urang itu sombong ngarannya. Sombong. Ini kan disambat bagaretek di hatinya bahwa ia adalah yang terbaik, bahwa ia adalah yang teralim. Nah, itu ujub ngarannya itu. Itu penyakit jua, penyakit jua itu. Jadi bagaimana supaya kada terkena itu? Ingatakan ini Allah. Kita kawa ibadat, Allah jua nang membari. Jadi kada urusan kita, semunyaan Allah. Jadi kadada kita merasa harat tu kadada, karena nang manggawi Allah, nang alim Allah, nang bakahandak Allah, nang kuasa Allah, nang sugih Allah, napanya nang kawa dibanggakan. Dan setengah daripadanya pulang, nah ini juga berat. Nah, ini berat nih. Wukufun ma'al ibadah, artinya berhenti serta ibadat, yaitu pada rasanya dirinya sudah sampai kepada Allah dengan ibadahnya. Ini paling berat. Karena apa? Syaitan menggunakan kesempatan ini. Jadi begitu dia baca zikir 10.000 kali, langsung setan masuk ke dalam guringnya, temimpi. Temimpi cahaya. Wah, lalu ai ganal kupiah. Padahal permainan iblis, permainan setan, inya bisa masuk ke dalam hati nusia, apalagi nang kada babacaan guringnya, ya kah? Nah, kalau nang urang awam, temimpinya diberak hantu, ya kalo. Ada ngini kan berhubung inya ta'lim sedikit. Ta'lim sedikit, ya kalo, berzikir 10.000 kali. Wah, baca salawat 25.000. Wah, lalu rasa ganal lai awak, rasa harat. Tamimpi cahaya, setan. Adanya pang neta, bilanya itu tertipu akhirnya. Nah, jadi kada boleh. Kalau urang nang pintar, kada hakun inya tertipu dengan itu. Biar unda mimpi napa, biar unda terdapat napa, tetap menggawi dan ingat Allah jua nang menggawiakan unda kaya ini. Bapa unda baharat-harat. Munnya terdapat tu terdapat, munnya kada tu kada, sarah sidin. Masuk surga kah kada kah, tasarah sidin. Nah, itu kalau urang nang wahdatul af'al tadi. Urang nang musyahadah Allah aja, kada ada inya berhenti baibadat, perasa harat sudah, lalu ampih baibadat atau terhenti di situ memandang akan kelebihan-kelebihan. Iya nang Dalam perjalanan arwah guru tuh melihat, mendengar tasbihnya binatang-binatang, tumbuh-tumbuhan, dan menyambat khasiat masing-masing. Tapi kada diherani sidin, dan itu nang bujur. Karena mun diherani itu ngarannya wukuf ma'al ibadah ini, dan ini penyakit. Terhenti di situ aja, perasa harat, kada menarusakan menuju kepada Allah. Ini macam-macam Syekh Abdul Qadir Jailani dihadapi, didapati Allah, ya kah? Mau tarang banar. Lalu cangang sidin, unda Allah, Tuhan nyawa. Mulai wahini nyawa perai sumbahyang. Napa jar Syekh Abdul Qadir Jailani, bahapal iblis ini nih, langsung kadap. Lalu ada suara, "Di mana kamu tahu aku iblis? Mana mungkin Allah memerintahkan perai sumbahyang? Nabi Muhammad aja kada perai sumbahyang. Maulah unda perai sumbahyang, nyata sudah iblis. Aku sudah menyesatkan dengan cara seperti ini 400 orang ahli ibadah." 400 ikung sudah nang gugur dengan cara seperti ini. Syekh Abdul Qadir Jailani alim. Tahu sidin. Nah, jangan dipandang neto. Jika membingungkan, bakesah lawan guru kaitu. Lawan urang nang kawa dipercaya, urang nang faham. Jaka umpama itu mimpi, bakesah lawan urang nang faham takwil mimpi. Jaka itu misalnya yaqdhatan, memang melihat bujur-bujur, bapadah atau batakun urang nang alim, nang soleh, nang wali, munnya tahu, munnya ada. Wali kota kah, ya Allah. Batakun nah, ulun talihat nah, dasar bujur-bujur talihat, kada tamimpi, kaini, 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 kaini. Bisa aja sidin, bisa aja sidin kena caranya supaya urang ini, kalaupun bujuran inya punya kelebihan kada GR, kada sampai inya ujub, tapi kalau itu tipuan setan, dipadahi supaya jangan tertipu. Nah, itu bisa membedakan guru-guru nang murabbi mursyid nitu. Bapadah lawan sidin, mun maanu saurang, mengira-ngira saurang, bah, berarti saurang wali ganal jar. Ha, bisa kutub sakaku ni jar. Nah, lalu aja jadi kutub-kutuban. Tidak semudah itu. Nah, konsultasikan. Itu gunanya harus ada, makanya harus ada guru. Jangan sampai wukuf ma'al ibadah. Dan setengah daripadanya pulang hajib, artinya yang mendindingi, yaitu memandang ia akan ibadatnya itu daripada dirinya, tiada dilihatnya akan dia nikmat daripada Allah Ta'ala. Merasa saurang nang menggawi, kada ingat itu gawian Allah Ta'ala. Nah, itu penghalang. Dan setengah daripadanya hujub, beberapa dinding, artinya dinding yaitu dinding-dinding ibadat daripada cahayanya. Nah, setiap ibadat tu kan ada keistimewaan, lalu inya dapat. Misalnya seumpama inya maamalakan napa yo, tahajud, lalu isuknya sekalinya rezekinya lancar umpama. Dan perhiasannya dan keelokannya. Karena ibadah itu pasti ada fadilat-fadilatnya, pasti ada pengaruh positifnya. Tatkala dia membaca zikir, tenang hatinya. Tatkala dia apa, mengamalkan salawat, tamimpi yang indah-indah, yang hebat-hebat, atau terdapat lawan wali-wali misalnya. Lalu inya tertipu dengan itu. Lalu inya kembali bisa merasa harat, bisa merasa cukup, kada melanjutkan. Karena tiap-tiap satu amal ibadat itu baginya cahaya dan perhiasan dan keelokan. Maka berhentilah urang salik kepadanya daripada melihat akan perhiasannya dan keelokannya. Maka sukacitalah ia dengan dia dan lupalah ia akan Allah Ta'ala daripada sebab yang demikian itu. Kalupanan jua, kaasikan melihat kehebatan-kehebatan amalan tadi. Sekalinya amalan ini gasan tarabang umpamanya. Sekalinya ini supaya anu, bilanya terdapat urang-urang hormat umpamanya. Nah, itu semuanya adalah Ujian-ujian, godaan-godaan itu penghalang bagi orang nang handak wasil sampai ke hadirat Tuhan. Syahdan tiada yang melepaskan akan dikau, wahai salik, wahai orang yang suluk, daripada segala perkara bahaya yang tersebut itu, melainkan syuhudmu, menyaksikanmu dan pandangmu akan bahwasanya segala perbuatan itu sekaliannya terbit daripada Allah Ta'ala jua. Ingatakan itu aja sudah. Allah Ta'ala jua, dan Allah Ta'ala jua nang maatur, Allah Ta'ala jua nang berkehendak. Seperti yang lagi akan datang kenyataannya pada fasal yang pertama ini, insya Allah Ta'ala, yaitu fasal tentang tauhidul af'al atau wahdatul af'al. Jangan sekali-kali kita memandang kejadian apapun, segala sesuatu apapun, kecuali ingat Allah nang menentukan dan menggawi semuanya itu. Nah, itu tah. Mudah-mudahan insya Allah kita memahami akan ilmu-ilmu kita, kemudian kita mudah untuk mengamalkannya dan mendapat taufik dan hidayah Allah untuk ikhlas dalam beramal. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.